minjhani ma Vatsonga va ka hina today ni la ku vulavula hi n'wanuna na n'wansati ku a swi fani. N'wanuna na n'wansati a swi fani, swi nge fani, and na loko hi kha hi endla swilo swi va kha swi nga fani. Mina ni nga endla xilo xi nga tsakisi mara sometimes loko xi endliwa hi n'wansati xi tsakisa. N'wansati a nga endla xilo xi nyumisa mara loko xi endliwa hi n'wanuna xi nga nyumisi. Loko mina no i sweswiwani no ma swi vona a swi nyumisi, masiku lawa le ku nyumeni and swi nge humi ka social media, mara loko n'wansati a fika ku sweswi ne swi ta nyumisa u ta hlaya huma ka social media. Mara madzamu lama na madzamu ma n'wansati ma fana swin'we mara swi nge nyumisi sweswo. Se that's why ni ku n'wanuna na n'wansati a swi fani. Loko mina sweswiwani ne no fika mina ni nga tsakamisa anyway swi nge vi fani, mara n'wansati loko fika a yima sayitini a tsakamisa ku a nga humanela ka social media, a nga duma hi South Africa, a nga duma hi leswi ni swi tivisaka swona. Mara mina loko no fika anyway ni fika ni ku kwala tlhelo ka movha ni ku ni nge byi ni duma. N'wanuna na n'wansati a swi fani. Loko se hi ta ka ko jola ne, loko mina ni jola ni ri na vavasati or ni ri na ticheri ta 7 va ta ni bela mavoko I am a playboy, ni strong, ni madzimelani. Mara n'wansati loko o jola na vanhu vanharhu i xifevi xixexo, va ri i xifevi. Se that's why ni ku n'wanuna na n'wansati a swi fani, ma swi twisisa, a swi fani n'wanuna na n'wansati. N'wanuna na n'wansati a swi fani. Loko mina sweswiwani no mbala pheti ni vula xi xele ndzeni ka n'wansati a ni tiku ni swi vuli kahle na. Loko no mbala xi xo rhangisa xa n'wansati va nga ni hleka, ni nga huma na le ka social media ni nga duma va ku bobo ximbali xi xo rhangisa ximbali pheti. Mara loko vavasati va mbala tijoki hi nchumu. Se n'wanuna na n'wansati a swi fani, a swi fani sweswo. Na loko mina sweswiwani no vitana vavasati va 7 ni va veka la ni va dzimetela hinkwavo hi ku ya hi layini sweswiya ni dzimisaka swona. Ni dzima la ni dzima la ni dzima ni susa la ni hlomula la ni dzima ni hlomula ni dzima va ta ni bela mavoko va ku ni strong. Mara n'wansati loko a dzimiwa la ve ri xifevi. N'wanuna na n'wansati a swi fani, hi swona na ku zama ku mi kombisa ku swi nge fani, hi nge fani, ma swi twisisa. Mahanyelo ma n'wansati na n'wanuna a swi fani swilo swo fana na sweswo. Sweswiwani ku na vavasati van'wani va xavisaka mimirhi ni vula mizimba ya vona, mara loko u xava fika u byela u lava ku xava mirhi u ta ku byela it's 50 rand ivi u xava ivi u va busy na yena. Loko u va busy swi ta tikomba ingaku munhu la twaku ku nandziha ngopfu i n'wansati mara ku humesa wena mali. Like that's why ni vula loko n'wanuna na n'wansati a swi fani sweswo, ma swi twisisa, a swi fani. U ta vona a kha scream a kha twa ku nandziha ngopfu mara hi yena tlhaku wa ku humesisaka mali after, mara loyi a nga twa ku nandziha hi yena, a nga twa ku nandziha ngopfu hi yena. Ma swi vona ku n'wanuna na n'wansati a swi fani.